devant un rafet. Il pleut, oh, comme il pleut. C'est en France, en Champagne, pendant cette suprême et terrible campagne où, plus que jamais grand, Napoléon, devant la patrie entamée, seul, coup de génie presque sans armée, lutta contre un torrent. À cheval, combinant ses plans, l'empereur passe. Ses grenadiers, boueux, courbés, la tête basse, mais toujours plein d'espoir, marchent par sections sous l'averse qui croule, et les bonnets à poil s'amoncellent en foule, comme des moutons noirs. C'est sa garde, non plus telle qu'il l'a connue, quand elle s'alignait, calme, en grande tenue, et quand, d'un regard prompt, il revoyait, chez ses héros prêts à le suivre, le soleil d'Austerlitz, dans les aigles de cuivre qui leur ridaient le front. Les voici, ceux d'Arcole et ceux des pyramides, qui l'ont vu, précédés de l'escadron des guides et suivis par des rois, arrêtant brusquement l'escorte sans pareil, venir vers ces grognards pour leur tirer l'oreille ou leur donner la croix. Les voici, les anciens et d'autres qui les valent. Sur le coteau brumeux d'où leur mât se dévale, se dresse un vieux moulin. Hélas, c'est sur le sol français qu'ils font la guerre, eux qu'ils managent à des minarets du Caire ou dômes du Kremlin. Mais c'est toujours sa garde. Ils vont, le cœur tranquille, le chien du régiment marchant en serre-file, des guenillers affreux, abritant le fusil du pan de la capote. Il défile, toujours l'éperon de sa botte, et le soleil pour eux. Qui donc pourrait douter, chez les vieux de la vieille, de l'empereur? Il fut victorieux la veille, il va vaincre aujourd'hui. On est un contre 100, et plus d'un chef défaille, mais qu'importe, il est là, qui pense à sa bataille, et ne pense qu'à lui. Derrière les tambours, leur caisse sur l'épaule, ils chevauchent, accablés comme Atlas sous le pôle, sombre et baissant les yeux. C'est la fin. L'aigle en est à ses derniers coups d'aile, et c'est poignant à voir tous ces regards fidèles sur ce dos soucieux. Que tu les as bien peints, refaits, ô noble artiste, ces tragiques soldats, sous leurs moustaches tristes, mâchant des jurons sourds. Tu résumas d'un mot leur âme rude et grande. Ils grognaient, as-tu dit, dans ta belle légende, et le suivaient toujours.